170 de sistólica, 170 de sistólica, y de diastólica tenía 110. Y cuando yo le dije, señor, su presión está elevada. No, ese es mi normal. ¿Han escuchado no, esta clásica frase? Ese es mi normal. Yo soy así, así. ¿No? Ese es mi normal. Ninguna presión de estos valores de acá es normal. ¿Se entiende? Tengas la edad que tengas. Ojo, la edad a qué te predispone? A que seas mayor riesgo de hipertensión. ¿Se entiende? Pero no es absoluto, ¿eh? Yo he conocido personas de 70 años que tienen la presión como un adolescente de 16, ¿se entiende? O sea, la edad tampoco es que, cuando eres viejito eres hipertenso, no. Pero la edad, ¿te predispone o no te predispone? Te predispone. Y por favor, entiendan a sus pacientes, estos valores no son normales. Estos valores tienen que tratarse. Eso que te dicen, ese es mi normal, no es tu normal. O sea, estás anormal. ¿Se entiendes o no? Estás mal. Tienes que recibir tratamiento. Y peor si el paciente tiene otro factor de riesgo. Es gordito, colesterol elevado, es diabético, tiene enfermedad renal. Esos son factores de riesgo que hacen que tenga mayor presión. Pregunta que me olvidé hacer en el grupo pasado y se las hago a ustedes. ¿En qué personas es más común la hipertensión? ¿Hombres o mujeres? Hombres. ¿Seguros? Sí. Sí. Ya les dijimos la respuesta, ¿no? A la mujer, ¿quién la protege? Claro. Los estrógenos. ¿En qué pacientes es más probable que aparezca la hipertensión? Hombres. Ojo, hay enfermedades que predisponen más a los hombres. Hipertensión. Ahí sí entra en el mismo juego, ¿no? Claro. Pero ojo. Hay enfermedades, y ustedes van a aprender en todo el trayecto del curso de fisiología, que hay enfermedades que son más frecuentes en hombres, como la hipertensión, pero hay enfermedades que son más frecuentes en ¿quién? En mujeres. Por ejemplo, las enfermedades del sistema nervioso, por ejemplo, neuralgias, migrañas, esas enfermedades afectan más a mujeres. ¿Se entiende? O sea, hay enfermedades, por ejemplo, la enfermedad tiroidea, Hombres. hipotiroidismo, hipertiroidismo, más a mujeres. Osteoporosis, mujeres. ¿Por qué? Gastritis, colon irritable, ¿a quién afecta más? A hombres. ¿Sí? O sea, hay enfermedades que afectan más a hombres y hay enfermedades que es más frecuente en mujeres. La que hemos estudiado hoy día, ¿a quién afecta más? A hombres.